Kuv mas kuv tsis nyiam tab sis kuv nyiam tus tub ces thaum koj mus nthuav tau cais vaj cais tsev ces muab tus txiv ntawd ntxiv ntxhua tej yam uas tsis muaj hwj chim li, tej niag khaub hlab coj mus khuam tau taub li ces nws tsis muaj hwj chim li lawm no. Ces yuav tau nplij niam nplij txiv, koj nyiam niam nyiam txiv koj mam hlub koj tus txiv ntawd, lawv tam pub plaws koj hais lus dab tsi los hais ib nrab lus niam tus txiv thiab tus txiv ib nrab lus ces luag tias tus poj niam nyob tsis nyob, yog nej yuav tham no txhob txhob dab tso luag, xaiv lus nyob mus tsav twg tsis txhaum no ces thiaj li luag saib taus yus no na. Cov lus no ces zoo nkaus lub kaum tus rawv yus xwb no. Ho los tom qab, los tom qab nej txiv nej niam hais tias ntshai tsam nej tsis mloog nej niam cov lus qhuab muaj leej peb tuam tsis mloog nej sawv daws coj zoo tab sis peb ua tau tus phem thiab paub qhov zoo thiab no. Es thaum koj ua ib ce zam tam rooj plaws mus txog sab nraud koj cia li nyiam nyiam luag ib tug tub tug kiv ntsia seb luag puas ntsia tuaj rau yus no ces qhov ntawd muaj tseeb caij muaj tseem nkauj los yus tseem sib nrauj tau li lawm no thiab os. Ces lub cuab ib zoo tsis tuag ntsis lub tsos ntuj nti no na, ces muab piv tus phem xwb os, peb txhua tsev neeg yeej muaj tus zoo tab sis qee leej poj niam xwb tsis yog nej na, yuav muab hais tus phem thiaj paub qhov zoo no. Tshav ntuj qas nti li los muaj leej tus xwb, es muaj kuv tus txog es yog cas kuv muaj neej yuav tsaus ntuj tag npaum tab sis tshav ntuj nti no ces tim yus. Nrhiav qhov phem los txhawb siab ces nyiam nyiam no ces ntsia deb deb ces zoo nkaus yus lub tsev neeg ntawd thiaj tsaus ntuj xwb tab sis tiag tiag tim yus no. Ces qhov no thiaj muaj cov lus ntawd lawm ho los tom qab los nej niam hais tias nej qw tuaj qw roog txhob qw tuaj nraum tawg, lub hlub tuaj nruab plaws, lub ntuj tsaus nciab teb tsaus tsawv los zoo li lub neej tshav ntuj tej sib laws no los qhov no qhov tseem ceeb tag zog na. Tus txiv mas yuav muaj khub muaj cov neeg txawj neeg ntse muaj sawv daws los los xyuas yus. Tus tsim nyog tua qaib los tua qaib, tua npua los tua npua tab sis thaum koj tua tau koj tsis yig tuaj qaib tiam tus txiv no mas txhob maj cev uas kom lawv pom thiab os. Yog thaum lawv cov muaj khub ntsia tuaj koj mam li ua li txawj hlub txiv no ces yog zoo sib nyuaj pliag xwb. Tab sis yog xav tias yog kuv tus neeg tsis tuaj ntshe kuv tsis laib tus ncej puab qaib noj thiab lauj ces tu siab rau yus. Qhov no kuv qhuas yuav thiab. Ces koj muab khwb los ntseg ib chim lawv mus tag lawm koj mam muab rau no ces thiaj xav tias tsis pub twg pom los ua tau ces thiaj hlub yus tiag tiag thiab no. Ces lub neej tsaus ntuj nti tas zam no los yus tsis muaj qhov chaw xiab txhaum ntsuv ces zoo li lub neej tshav ntuj nti xwb no na. Es cov nyab cov ntxhais tsis muaj ib tug ncig tom taj tom txuas los qhuab kiag lawm tag zam no ces nej tau mloog nej niam cov lus qhuab, yuav nej niam cov lus ntuas nej thiaj txawj hlub tub hlub roog no. Ces yus lub neej mas nws zoo li no. Yav tag dhau los hais rau koj siab os, peb Hmoob mas nws yeej tsis ua phu. Yus yeej txom nyem los lub txaj qhua no koj phu pam tuaj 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 rau qhua phu, tab sis tau tus txiv ces lob nce lawv khaub hlab, tej tiab tsho rau ncoo xwb no ces lawv tig saib tus ua saib tsis taus yus no. Nim no peb tau kho peb tus txiv zoo tshaj, qhov ncoo zoo os. Yog txom nyem los puav leej xwb tsis ua cas yog, lawv tsis cem thuam yus los ua yus sib hlub lub neej tiag tiag na. Ces lawv tig saib tom txaj no, tus txiv lub qe puag zoo ces tau sib hlub no ces thiaj ntshai yus no na. Peb txoj kev ua neej nyob no ces hais rau cov nyab cov ntxhais thiab nej txawj sib hlub lawm, tab sis mas nws zoo li no, yuav muaj kev ntxiv kev ntxhua los tus txiv txawm de khaub ncaws khaub ncaws los koj ntxhua dub lug ces qhua tuaj los koj mus thauj ib zaug tuaj txog los koj mam mus daws lub ntawm nyias khawm los thiaj tsis tu siab rau yus thiab ne. Tej mas muaj qee leej xwb os, peb piv tus phem thiaj tau paub tus zoo. Twb li tsis tso pug lug mas koj hais tsis tau li na, tsis kam ntxhua nws tias hnub thiab hnub no ces tej li nqaj lawm tab sis mas mus phauj thiab yij laug tuaj ces txawm siab yawg, muab koj lub tsho no kuv ntxhua no ces zoo siab thiab yus tias yog kuv tus muam thiab yus yeej tuaj. Es nws ua rau lawv qhuas xwb os, qhov no ua qhuas yuav thiab lauj. Ces yim ua yim tu siab os no thiab lauj. Nws nco ntsoov tias tsis pub twg pom los kev zoo ua tau thiab no, mas thiaj yog sib hlub tuaj tus txha tuaj thiab no. Ces khaws nkaus nej niam cov lus qhuab, nej niam cov lus ntuas na, ho lo tsis kawg os los tias saib tub seb coog kom luag haus coob. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Yog koj mus yuav tus txiv no muaj koj lub poj niam yeej ntse os, tab sis muab rau tus txiv ntoo na, koj hmoo kawg yus twb coj tus txiv tseem ib nyuag ncauj tsis nkiag npaum yus los yuav tau muab tus txiv ntoo yog yus txawj na. Ces txawm tias sib ntiag qhov ntsis ntsis los mus txog tom neej tom tsav qhov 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 kheev kheev cai thiaj hlub yus no. Ces uas txhua yam txhua tsav nyob lub neej thiaj yus tsim xwb los yus tseem tias thiaj peb yog qhia peb mas no ces luag saib tau yus. Neej tsa los tuaj poob ho koj muaj npua tsiab npua txhu tuaj noj los tes yej kev los tes yej coj zoo poj niam no coj zoo ces peb mus khi luaj thiaj tau mus khi luaj, yog koj tsis txawj coj cov no ces lawv tias yog txoj zoo kuv thiaj tsis poj niam phem kav liam no ces twb ntshe tsis tau mus khi luaj thiab os. Ces lo lus nej niam hais tias saib tub saib coog kom luaj hauv toj no ces kuv yuav muab tus, kuv twb hais rau nej no lawm tab sis mas tus kws qhia mas lawv tias kom muab tus qaib dib ne coj los tes tas zog rau nej no txog txwm no los mas nws tsis yog dab neeg no, yog peb niam peb txiv phaum xwb. Mas ob niam txiv ntawd nws yog hoo nais npab xwb tsis tau yog nais npab thiab no. Ces hnub ntawd coj mus ntawd tuaj los pub tham, ces coj ob tug leeg tuaj thiab ces nais npab tsis nyob lawm, tus hoo nais npab nyob ces tus txiv ntawd tuaj zos los kwv tij lawm. Ces tus poj niam ntawd saib zoj nkawd lub neej txom nyem ces nkawd muab tus qaib dib mas dib tuaj tuaj kawg no na. Tuaj tas zog ces nws muab tua kiag rau nom noj ntag, nws muab tseev kiag rau ces muab rau nom noj, lawv ob peb leeg noj ces noj tag ces lawv tseem tawm rooj tawm tsev txog nram tiaj. Tus txiv los lauj ces tus poj niam ntawd txawm qhia nws tag kev tias yawg koj tsis nyob lawm, coj mus lawv tuaj kuv muab tus qaib dib tua noj lawm ces niag txiv ne ruam ne, muab niag poj niam ntaus tib yawg tawg rau li ntawd no. Ces hauv tsev tsis nco qab li lawm no. Ces zaum no na tsis muaj ib tug yog niam ncig tom tab tom txuas los qhuab qhia tag zaum no lawm ces nej yuav tau khaws nej niam cov kev iab kev khwv kev hlub kev yuag nej thiaj txawj sib hlub sib puag npoo tag ib sim neej na mog cov tub cov cuab na. Tub dej so tawm. Thaub phuam dawb mos mos tej ntawd los. Txoj phuam, ntxuav muag, nej cov phuam ntxuav muag xwb, kav liam muab kab chim. Muaj cov uas nim no phuam ntxuav muag ib los tsuas muaj cov ntaub dawb dawb ntawd na. Ces qhov no lawm tod na, nej niam yuav qhuab qhia txog txoj kev nej ua noj ua haus ua liaj ua teb os. Es nej ua tib zoo mloog nej thiaj li paub ua thiab no na mog. Txog siav tuaj na mog. Hais zoo li txog siav tuaj lawm na, tsis txoom pom sov cuag zoo li niam hais ib zaj tais yuav qhub lawm ob zaj thiab yuav qhub zaj twg no, yuav qhub mus zaj tshiab no, tsis txoom pom sov cuag niam qhub tias kom nim hlo mloog, nim niam txus ces nim thiaj txawm ua lub neej sib sib hlub sawv los mus nto ntuj no. Nim los mus mloog nim niam cib, nim thiaj txawm ua lub neej sib sib hlub sawv los mus nto ntsis no, tsis txoom pom sov cuag niam qhub hais no, thaum nim niam hab tseem ua lub neej nrog nim nyob, nim niam yuav tos nim npua peb nim ntus xub tshiab nqis tawm tuaj ces me nyuam kaub kis yam laug saub li lawm, xob laug nthe si hawm dej hnav laug si lawm, nim niam nyob nkaus zos lub me hnub thoob cov lawv loo loo coj mus nrom li ntsoog rau luag qho, txoj koob txoom loo ces kuv nrau thaub cas ua tau tus kaus nto no, nim niam yuav nkaus los rab laug pluas thooj moo thuav li tawb txoom koob txob loo los mus nto tom tawm plaws ib xyoos ntus zoo rau los txog, nim twb tsis tau nrog luag kwv coj luag ua los nkaus los ces tau nrog luag noj no, tsis txhob niam qub tias thaum nim niam hab tseem ua lub neej nrog nim nyob, nim niam yuav tos nim npua peb nim ntus xub tshiab nqis tawm tuaj ces me nyuam kaub kis yam laug saub li los, xob laug nthe si qho dej hnav laug si los, nim niam yuav nkaus li los lub noob koob cov lawv loo loo coj mus nrom li ntsoog rau luag luam ces tsoom koob txoj loo es thiaj nrhau tau caj ua tau tus me kaus tuaj no. Nim niam yuav nkaus los lub me noob koob cov lawv loo loo coj mus nrom. Yuav nej niam cov lus ntuas yus ib yim neej thiaj txawj sib hlub sib puag npoo thiaj txawj sib hlub mus tag ib sim neej na. Kev sib hlub no ces nws tsis yog tias nyob tom tog tsev lawv qhia koj lawm no, lam li cas mas tsheb sib tsoo thiab lawv poj niam ua them nrad mas thiaj hnov txog pem no xwb, nyob tom qhov tsev tsis hnov li. Ces peb tus khaws cov lus no ces thiaj li zoo nkaus ntxhas mus no txhob ua rau kiag li. Ces qhuab cov vauv thiab cov tub los xaus li no, qhov no qhov ces qhuab cov nyab thiab cov ntxhais hlub nej ces xaus. Ua li lauj.